Paithago kokti salo Agartala GB sakham nogo chokha auto malkhung bai thutai kwlangjaknai Biswajit Debbarmani langma. Lai thangnai sangrong salo Khwaini Basaibari hatio thutai kwlangjakmani bono Asrambari bwkhak thangnai khoroksa auto malkhung. Phaidi kisasa naiwi nailainai kamini lukurok tamo hinwi sakha. Protibar dini wngtwi salni 2ta 2:30 tammani jorao ang bai baksano. Koi tarik tongmani phuru? Koi tarik sing kamo? 26 tarik. 26 tarik. 26 tarikni salo ta. Hingkai ang bai kok salai tongmani, hingkai gana o no kunu bo lamani wngo boya. Hingkai wrong side o phaiwi no bono TR 06 2777 Papu Kor, buphani bumung Narayan Chandra Kor, Bon Bazar, Chambu Bostini, bo ayangni phaitani, bono wrong side o phaiwi thutai rikha, hingkai thutaimani loge loge no bo khitajak twi wngoi road ni side o paka o nangoi akonwi bini bokhorok rok phati ulta pulta rong wngthamai khe, er pore loge loge no chwng Khowai hospital o bono twlangkha. Er pore aroni hoite no korbotroto chikisok rok Agartala o GB o refer khai rihorkha ta. Khe buphuru lama chokha? Lama chongmani buphuru lama chong, lama chong. Lama chongmani khai tinini wngtwi 11:30ta, 12ta rokni bisingo langma chokha ta. O auto o malkhungo khorok bwswk borok tongmani? Bo saichung no tongmani auto driver. Tamo khai phaimani bo? Bo yangni hoite, bo Asrambari ni hoite Sombar Bazar twi khe bo phai tongmani. Ta o auto malkhungni borok rok bai auto bai ma manjakha? Manjakha. Buphuru manjakha? O dino no loge loge no rom naharkha, thangwi bono cherma o, er pore chwng thana o bono handover khai yaphari horkha. Thwinai ni mung tamo? Thwinai ni bumung khai Biswajit Debbarma. Bo tamo tongmani? Bo emne IMW ni bo secretary tongo. Bo jaga ni, bo onchol? Chini Asrambari onchol ni no. Bini thwimani age? Basaibari o. Thik purbo Basaibari thamal lama, bupra yang o tabuk je drum rok tongmani, thik o jaga o no. Apni ni sinimung khe? Ani sinimung ang, ani pi ni husla bo, ani bumung Pranab Debbarma. Ang no thana bo court, thana bo ang no case FIR khaikha. Ang bini buta hisabai. Hambai. Chini icon hinmano chwng. Mane chini khasuksa. Jebabe bo kosto khaiwi jebabe bo control khai tongo. Mane obo hai borok je mannani belai kothin tongo. Ang obono surinai chini Biswajit. Ani sudo baini bagwi. Boni athoma santi tongthong. Bono teibo kolok khlai wngwi tongthong. Ayang jaga thangbo boni kha kwchang mangthong. Tabuk sak to ang saimaya kho, tini no first. Chwrai masa nai ang khanakha. Hwnkhe ang salainai oro wngkuma pore ang boni poribar bai ang malainai. Tabuk sak to oro durung bagwi ang malaimaya kho, ang tabuk malainai. Obo paima pore ang susto khai bong poribarni borok rok bai ang malaiwi aswk bai kok.